بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀехь долу суннат хьахор ду вай. 139-гӀа долу. Иза سنة نفض الفراش قبل النوم. Элчан суннатех хилла бо, дӀавижале мотт буй, и мотт бегабар. Оцу тӀехь йолу хӀума дӀатасар, дӀаяккхар. Цунах лаьцна хьахор ду-кх вай хьадис далош. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муаллифо шайх РагӀибас боху, хӀара хьахо долош, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сутара вара боху, бусулба стеган меттиг миччахьа и хилчий, и маьрша хилар лардар тӀехь чӀогӀа сутара вара и боху. Хьо массо а агӀор маьрша хилар. Хьан безопасность хилар дуй, муьлххачу хьолехь хилчий, и хӀума чӀогӀа оцунна сутара вара и боху. ТӀаккха цу хьокъехь дуккха суннаташ ду боху даьхкина, и билгалдеш. Царах хӀара вай хӀинца хьахор дерг ду, иза дӀавижале стага шен мотт бегабарх лаьцна. Бухаричо далийна хьадис даладо кхо Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, элира, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла: «إذا أوى أحدكم إلى فراشه». Шух цхьаъ шен метта вирзичи, ай, дӀавижа вахча бохург ду-кх иза тӀаккха, шен маьнги тӀе вахча, «فلينفض فراشه بداخلة إزاره», аьлла цо. Цо и шен мотт бегабойла, шен лахахь тӀейогӀуш йолу бедарийн чухула йолу агӀо юй, эцуьнций. Изар стага шен гӀадюккъе кхидӀа лаха йолуш йолу меттиг дӀакъовлуш тӀейогӀуш йолу бедар юй, эцуьнах изар олу цара. ТӀаккха оцу изаран чоьхьа йолу агӀонций шен мотт иштта, оьрсийн маттахь аьлча, стряхнуть бойла цо бохург хуьлу, иза нафд боху, хӀума стряхивать эр ду, ай, ластер, егер, цӀанъяр эр ду-кх вай цунах. «فإنه لا يدري», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ца хаьа, «ما خلفه عليه». Шел тӀаьхьа цо оцу тӀехь хӀун дитина ца хаьа цуьнан. ТӀаккха, «ثم يقول», тӀаккха алийла цо: «باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه». Везан Дела, хьан цӀерций сайн агӀо охьабуьллу ас. Ай, дӀатовшучу хенахь бохург ду-кх иза. «وبك أرفعه», хьоьца, ай, хьан цӀе яккхарций сайн агӀо хьала а ойу ас. Яъни, хьалагӀоттучу хенахь бохург ду-кх иза тӀаккха. «إن أمسكت نفسي فارحمها». Ахьа сан са хьайна гергахь сацадича, сацадахь, ай, сан Ӏожалла хан тӀекхаьчча а нисъелла, вай хьалха хьаха ма-дарра, цхьаволчун са оцу набарехь дӀаэцар нисдалар, цхьаволчун са юкъадерзош хилар хьехийра-кх вай хьалха. Цуьнах ду хӀара, нагахь ахь сан са хьайна гергахь сацадахь, ай, сан Ӏожалла со вижина а волуш, суна наб кхетта а волуш, со самавалале сан Ӏожалла тӀе а кхаьчча, ахь сан са дӀаэцар нислахь бохург ду иза. «فارحمها», везан Дела, къинхетам бе ахь цунах. Ай, сан синах къинхетам бе ахь, я АллахӀ. «وإن أرسلتها», ахь нагахь и дӀахецахь, и са, ай, юхадерзадахь. Суна сан дегӀе юха а дирзина, со юха хьан пурбанца, хьан цӀерца сайн агӀо хьалайалуш хьол тӀе со ваьлча бохург ду-кх иза, ай, со самаваьлла, со денвелчи, «فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين». Везан Дела, тӀаккха сан са ларде ахь, ахьа хьайн дика хилла болу лайш ларбеш долчу хӀуманций сан са ларде ахь, ала аьлла цо. И бохург ду, ай, са ларде ахь, везан Дела, хьо реза воцуш долу хӀуманна чу со вожарх, къинош чу со эгарх, хьан доза ас хадор долу хӀуманна чу со вожарх, хьан дика хилла лайш, дика хилла болуш болу лайш ахь ларбаре терра, церан синош цӀанделла, и Дела дукха хьехорций, Делах кхерарций шайн синош цӀанделла, шайн синош Дала хьарам дина долу хӀуманций шайна омра ца деш хилла долу хьол тӀе уьш бойла, Дала и церан синош хьарамчух, Делан дозанаш хедадар чу эгарх уьш ларбаре терра, везан Дела, сан са ахь и юхадерзадахь, ларде ахь боху маьӀна ду цуьнан тӀаккха. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна оьшуш долу, вай хьахош долчунца догӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, فالعلة هنا في نفض الفراش هي إزالة ما قد يكون عليه من عقرب أو حشرات أو غيرها. Лууш дерг хӀун ду, и мотт бегинчу хенахь, бегочу хенахь цунах оьшуш дерг хӀун ду хьуна вайна аьлча, оцу метта тӀехь йисина йолу хӀума дӀаяккха, хила тарлуш йолуш йолу хӀума цу тӀера дӀаяккха, масалан, скорпион хилийла иза бен дац, я кхин йолу са долу хӀума хилийла иза, оцу джазиратехь, Аравийский полуостров ю-кх иза. Церан цигахь, оцу Мединатехь, тӀаккха церан шахьаршкахь дуьйхьна, и санна йолу са долу хӀумаш ю церан лелаш. Хийла стага, къаьстина первый этаж тӀехь волчунна хийла чохь, цхьана агӀор чу яьлла скорпион, масалан, гина карийна меттигаш бу. ТӀаккха уьш цига лелаш уьш йолу дера, и санна йолу зене йолуш йолу хӀума, тӀаккха къаьстина оцу хенахь хьалха массеран и чиркхаш хилла а ма дац, хӀинца и свет ца хилла, хӀинца санна, масалан. ТӀаккха оцу тӀехь хьуна зе дан там болуш йолу хӀума хила кхерам болу дела, хила тарло дела, хьо дӀавижале хьуна и суннат билгалдина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн метта тӀера ахьа, хьайн тӀера бедар бертал ерзийна, и бедар тӀеластийча муха хир дара, и тӀера хӀума дӀаяккха? И хӀума дара суннатехь ду иза. أو غير ذلك من مخاطر, я и санна кхин йолу кхераме хӀума оцу тӀехь хила тарлуш йолу дера, и тӀера дӀаяккхара, и ду иза билгалдеш оцу хьадисехь. فيأمن المسلم عند نومه منها. ТӀаккха и бусулба стаг ша дӀавижа волчу хенахь, оцу тӀе хӀума а ластийна, шен агӀо цо охьа а биллина, пайхамар, Ӏалайхиссалам, и ала аьлла долуш долу дешнаш ала а олуш и дӀавижчи, маьрша хир ву иза. Иштта, كما يخلو ذهنه боху. Цуьнан дог-ойла тӀаккха стенна тӀе гӀур ю хьуна аьлча, للأذكار الكثيرة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавуьжучу хенахь доьшуш хилла долу аят хилийла иза, ле вай хьехийна хилла долуш долу, хӀара санна долу кхидолу азкараш хилийла иша, ша дӀавуьжучу хенахь тӀаккха шен дог-ойла паргӀат хуьлу цуьнан боху. Сагатта ца дезаш, хӀинца суна хӀун хир ду те, дац те бохуш, кхерам цуьнан хир боцуш, шен ойла Далла тӀе а йоьдуш, и доӀанаш а деш дӀавуьжур ву и боху. ТӀаккха кхин риваят ю, Муслимс ялийна, оцу чохь кхин цхьадолу хӀума тӀетоьхна хьахийна ду цигахь. Кхо хьаха ма-дарра, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا أوى أحدكم إلى فراشه, шух цхьаъ шен метта вирзичи, فليأخذ داخلة إزاره. Цо хьаоьцийла шен лахара юхуш йолу бедарийн чухула йолу агӀо, и чухула йолу агӀо хьахдарехь маьӀна, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, Ӏеламнаха аьлла, тӀехула йолу агӀо ду хьуна, цхьа хӀума оцу тӀехь нисъелча я и тӀехула йолу агӀо бех ца елийта, я цу тӀехь цхьа а томма хӀума ца йисийта, и цӀена хилийтархьама. Цундела чухула йолу агӀо ластор ю цо боху. ТӀаккха и хьаэца, فلينفض بها فراشه. Цо цуьнца и шен мотт бегор бу боху. وليسم الله. Делан цӀе йоккхийла цо боху тӀаккха. فإنه لا يعلم ما خلفه بعده على فراشه. Цуьнан ца хаьа, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шен оцу метта тӀехь ду хьуна, хӀун нисъелла, хӀун йисна ца хаьа цуьнан. فإذا أراد أن يضطجع. ТӀаккха шена оцу метта шен дӀатовжа цуьнан лиъчи, дӀавижа лиъчи, فليضطجع على شقه الأيمن аьлла. ДӀавуьжучу хенахь шен аьтту агӀонна тӀе дӀавижийла иза. На правый бок. Аьтту агӀо буй иза. ТӀаккха стаг дӀавуьжучу хенахь, цуьнан дегӀана уггар гӀоле дӀавижар кеп дегӀан пайде ерг, оцу Ӏилман говзанчаш тӀехь олуш дерг ду иза, стаг аьтту агӀонна тӀе дӀавижар уггар гӀоле долуш долу хьал и ду боху, дегӀан пайден дерг. وليقل, тӀаккха цо алийла: سبحانك اللهم. ХӀара кхин риваят ю, вай аьлла долу доӀа дуй. Иза доӀа ду догӀуш дерг, и цхьа ши дош тӀекхетар доцург, кхин хийцаделла хӀума дац кху тӀехь. سبحانك اللهم ربي. Везан Дела, массо а кхачамбацарх цӀена ву-кх хьо, олуш, тасбихь деш долало хӀара хӀокхахь цо. بك وضعت جنبي, хьоьца сайн агӀо охьабуьллу ас, وبك أرفعه, хьоьца хьала а ойу ас и, сайн агӀо, ай, меттара со хьалагӀоттучу самаволчу хенахь. إن أمسكت نفسي, Ахь сан са хьайна гергахь сацадахь, فاغفر لها. Гечде ахь цуьнан, я АллахӀ. Ай, аьлла ледарлонна, къинна, кхачамбацарна, وإن أرسلتها, нагахь ахь и дӀахецахь, и са, ай, суна сан дегӀа чу и юхадерзадахь, Ӏожаллиций, Ӏожалла тӀе а кхаьчча валар а хилла сан са дӀаэцар доцуш, فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين, тӀаккха и ларде ахьа, ахьа хьайн дика хила болу лайш ларбаре терра. ТӀаккха цуьнах вайна билгал долу боху оцу хьадисехь, ترتيب بعض أعماله صلى الله عليه وسلم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла долу цхьацца белхаш дӀавуьжучу хенахь, церан тӀаьхье-хьалхе хилар билгал йолу вайна боху. فكان يبدأ بنفض الفراش. Шен мотт бегабора бу цо боху дуьххьара цкъа. ثم التسمية, тӀаккха Делан цӀе яккхара цо, ثم الاضطجاع على الجنب الأيمن. ТӀаккха шен аьтту агӀонна тӀе дӀавуьжура иза, ثم قول الدعاء المذكور. ТӀаккха вай и хьахийна долуш долу доӀа дора цо боху. بالإضافة إلى سنن أخرى وردت في أحاديث مختلفة. И санна кхидолу, и доӀа доцург, кхин вукху хьадисашкахь хьехийна долу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавуьжучу хенахь хӀара доьшуш хиллера, важа доьшуш хиллера бохуш, вай хьехийна долу аяташ, кхидолу доӀанаш дуй, уьш ву шена дагадогӀуш дерг царах доьшур ду цо боху тӀаккха. ТӀаккха, ومن الجدير بالذكر, кхузахь хьахо догӀуш хӀун ду хьуна аьлча боху муаллифо, шайх РагӀибас, أن نشير إلى أننا ينبغي أن نقوم بسنة نفض الفراش, и мотт тахана а дуьхьал вай бего и суннат кхочушдан деза вай боху. Вай дуьхьал Ӏаш дацахь, и хьалха уьш Ӏийнаш санна, гӀамар аренашкахь дуьхьал, цхьа пустынный йолу условияшкахь дуьхьал вай Ӏаш дацахь, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хийла Ӏийна волу хьолашкахь вай Ӏаш дацахь, тӀаккха, وقد لا يشتهر عندنا وجود مثل هذه المخاطر. Вай метташкахь, вай дӀадуьйшучохь, масалан, ца хила там бу и санна сагатдан дезаш долу хӀуманаш. Скорпион ерг, текхарг ерг, кхин ерг хир ю аьлла кхерам вайна бацахь, делахь, والغرض منها боху. И вай дарехь дуьхьал йолу Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, и суннат кхочушдар, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьавазарций. ТӀаккха ахь и суннат кхочушдарна хьайна цуьнах хир йолу йоле ахь сатийсар а. كما أننا لا ندري، فلعل أداء هذه السنة يكشف لنا يوما عن خطر كان يهددنا. Вайна тахана ца хаьа, кхана билгалдала там бу вайна боху. И суннат кхочушдарех вай коьрта чу деана а доцучу кепара дуьхьал, цуьнах цхьа пайданаш дуьхьал вайна гучубовла изий тарло. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьаваза, и цо диннарг деш, и кеп цо йичи, кхин хӀума хьан иза тӀехь дацахь, ахь и дахь, Пайхамар суннат кхочушдар ял хир ю хьуна, Дала Къуръан чохь ма-аллара, муаллифо кхузахь яздо вай беш болу кхайкхам биц ма бе, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала, нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.